Pathien thuthlung tiemin lo ngaithla ei tih. Genesis bung 6 chang 18-a. Ka thuthlung chu i kuoma sukdet lem ka tih. Lawnga chun i lut ding a nih. Nang lut i ta, i naupasalhai le i nuhmeihai le i nauhai nuhmeihai khawm i kuoma an lut ve ding a nih. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Pathien thu a innghatna dinga ei dit thupui nei lai nuom, Isu i nei tam ti hi. Ei thupui hril hma hin thumaruoi tlawmte lang bel met inla nuomna ka nei a. Khawvela insarukin ei hung pieng a. Sawmdawk reng reng nei bawk lova, suok nawk el ei ni ti hi chu hril hran ngai lova, hretu vawng hai ei ni a. Hi dam sung ni hin, mi ṭhenkhat chu Isu nei lo khawma khawvel khawsakna inhning inhnar leia khawvel inhawi ti em em tam tak an um ring a um a. Ṭhenkhat chu iengkim neia inhre bawk si, nun kawruk em em, nun thlamuongna le hlimna nei lova, nun rethei ngawi ngawia inhre khawm tam tak an um. Khawvela hin ring a um a nih. Ṭhenkhat nawk thung chu khawvel thila nei reng reng nei lo, innghatna ding nei lo, inhnemna ding nei lo, zing le zana sungfawm ding zawng, amiruokchu nun Krista zara iengkim neia inngaia, lungngaina chang khawm hre lova, hlim le thlamuong em ema hringnun hmang um ve bawk an tih. Isu nei bawk khawvela hin, dit tawka chen dik nei bawk, chuong ang mi khawm chu tam tak an um ring a um bawk a nih. Khawvel khata leng inla khawm, ei khawvel hmang dan ruok hi chu an ang tawl naw hle a nih. Chu chu ei Pathien nei dan senga an nghatna chin a um a nih. Dam sung nia hlimna le thlamuongna ei ti hai hi pasietna le hausak thila innghat a lo ni naw a. Nun inhnar um ei ti hai hi nei thilhaia innghat a lo ni naw a, Krista-a innghat a lo ni tlat lem a nih. Dam sung ni thlamuongna hai le, dam sung ni tlungtlungna hai le, iengkima lungawi theina, hrietthiemna, chawlna ṭha ei ti hai Krista inthawka hung suok vawng an nih. Khawvelin a pek ang ni lo, malsawmna chuong ang chu a nih. Krista ṭhang nawna po tienga malsawmna hi rim rima tlo a um ngai nawh. Vawisunin hripui hi an leng leia Krista hi ei poimaw thut a ni naw a. Hri inleng naw sien khawm Krista chu ei poimawna kumkhuo ding a nih. Sam 90-na ei en chun, Lalpa, nang chu sun po po chena kan umna i ni hlak. Tlanghai insing hma le leilung le khawvel indin hma khawm khan chatuona inthawk chatuon chenin nang chu Pathien i nih. Pathien chu inpakin um raw se. Chu chu Pathien chu hun bithli khum thei Pathien a ni naw a. Hun le kumhai le thilsiemhai tinreng chunga a ṭha ti dan ang peia roreltu Pathien hring a nih. Ama chun a nuom taphawt a sukhring a, a nuom taphawt a sukna, a sukhlum hlak. A nuom po chunga var an suoktir a, a nuom pohai chunga thim an lengtir bawk hlak. A nuom taphawt a chawisang a, a nuom taphawt a bentlum hlak. A nuom le mi pek a, a nuom le mi pek belsa, a nuom le mi lak pek a, pek tasahai khawm. Vawisunin ni ei sawna le tawi khawmin ama kuta innghat a nih. Ama ringtuhai chunga chun ret lovin, lunginsietna suklangin khawvelin a pek ang ni lo, hlimna le lawmna, thlamuongna re thei lo chu maksan pekin, nauhai chu dawn tlei hlak. Pathien inpakin um raw se. Chu Pathien hring chu vawisun hin i nei ve tam ti hi ei zawna a nih. Nang le i sunga in Lal Isua damna hi a nih, a takin in lo chang ve ta. I damna Krista chu ieng angin am i lo sawr ve hlak a? Ṭhen chu inkhawm fena ding ṭawka Isu nei khawm ei um el thei a nih. Pathien thu ei tiem lang khan, Lalpa chun Noa kuoma chun lawnga chun i lut ding a nih. Nang lut i ta, i naupasalhai le, i nau nuhmeihai le, i nauhai nuhmeihai khawm i kuoma an lut ve ding a nih. Khawvel tuileta a hrem ding khan, Lalpan Noa chu lawng tuk dingin thu a pek a. A lawng tuk dan ding chenin fel takin a hril a nih. Genesis bung 6 chang 22 ei en chun, Noah chun Pathienin a kuoma thu a pek po po chu thaw ta a ti ei hmu. Pathien inpakin um raw se. Noah khan Pathien thupek chu ringhlana nei der lovin ti awi le thu awi takin lawng chu a tuk a. Khuo le venghai ngai chun invet ang hlaw sien khawm a rawl a hriet Lalpa kha en tlat a. Mi a en naw a. Chungtieng a rawl a hriet Lalpa a en a, a buoi ve naw, a tlu ve ngai naw. Pathien inpakin um raw se. Naupang pakhatin khuobak chunga hin lekha vuong a chei a. Khuolpat sei takin chu lekha vuong chu a thlung a, hieng hin thliin a len a. Boruoka chun an leng a. A vuong insang deu deu a, chuongchun khuolpat hrui chun a dei ta naw a, a zawm sa pei a, chuongchun a vuong insang pei a, thliin a len insang pei a, chuongchun sumin a hung hlie ta a. Chu naupang chun khuobak chunga inthok chun an ṭhung a. Chungtieng en a, lekha vuong a chei chu hmu phak ta naw sien la khawm a hlim em em a, chungtieng en a, an nui ta sei sei a. Lampuia suk a tunga inlawnhai chun chu naupang chun en a. Ieng leia hlim am a ni saw naupang saw, a va nui nasa de, a va hlim em em de, an ta. A hlim san ding awm an hang en vel a, an hang en kuol khan iengkhawm an hmu bawk si naw a, a tawpa saw naupang saw an vet a ni saw, an ta. Chu naupang chun an thil hril chu lo hriet chun khuolpat chu chel a, chungtieng a en a. A mi hnuktu awm a ni ti ka hriet an nawm a ta, chuongchun an nui ta ni chu. Entuhai chun khuolpat hrui khawm an hmu naw. Lekha vuong chei khawm iengkhawm an hmu chuong naw. Amiruokchu naupang chun hrui a chel a, a hnuktu awm a ni ti a hriet leiin an hmu lo thila khan a hlim tlat a ni chu. Hla siemtu'n a rawl ka hriet a ni, sandamtu rawl. Dik le fel takin a mi biek a ni lo ti a. Mi a ieng ang an lo ti theina san hi ka ngaituo a. Na hriet thei lo thil an hriet a. Mita hmu thei lo thil an hmu leiin an lo phuok lem chau a lo nih. Rawl hre si lova rawl ka hriet sandamtu rawl tia mi hla sak lo zui ve ringawt hin hlimna mi pe hnai sai naw nih. Ei khawvel thilhai hin chungtieng rawl a hluo lan nasa taluo ta leiin vantieng thil ri hi ei hriet fie ta naw am a ni aw ti dingin a um a. Chungtieng rawl nekin khawlai boruok thuin leng velhai hin a mi sukhlim lem man ta ti dingin a um bawk a nih. Khawvel hung changkang a, Facebook, WhatsApp dam, Instagram le thil dang danghai hung hmang a. YouTube-a hai ni sien la, chanchin thar tak takhai ni tin ngaithlak ding a um bawk a nih. Chuongchun ei khawvel a changkang a, changkang naw inlauin message ei hmu hmasa, ei hmu nununghai, a hre nunung tak ning ka ti tiin lau ni awm takin thutak am, thukhel am ei sem dar zung zung a, hrietna inpek sawkna kawnga hin ṭhahnem ei ngai a, a fel khawm ei fel hlein an lang. Hrietna inpek sawng hi a ṭha a, hrietna hmang indik ruok hi chu damna an tlung thung a nih ti hi ei hriet sa nuom a nih. Hrietna inpek sawkna kawnga ṭhahnem ei ngai ang hin ei thlarau nun damna dingin ei insunga Krista damna thu hi ei ngai poimaw thar am, ei ngai poimaw zo am? Ei lo ngai poimaw tawk naw ni chun vawisunin ei damna Krista ei insunga hai hin ngai poimaw thar ei tiu, hun ṭha ei nei lai hin. Ei insung tinhai ei hang en a, a muol muola lam hraw fu lo ei la va tam de. Ṭhenkhat in khat pa harfim hman lo, in khat nu Pathien ngaisakna chang hre bawk lo. Ṭhenkhat nauhai inrui ching hringnun hmang thang ela sungkuo tam tak ei la va tam de. Chuongkuo chun naw vawisunin ram thim ei ti chu. Chuleiin chun vawisunin ei umna hmuna inthokin harsuok ei tiu a. Noah-in Pathien inzapui der lova nisapui hnuoia inrim taka Lalpan thu a pek phur suok dinga lawng a tuk ang khan, Insung damna ding a ni phawt chun vawisunin hi thi thei taksa hin a tuor khawma tuor ngam el dinga hmalak a hun tak zet a nih. Vawisun unauhai, insungin vantieng rawl inhriet hlak am, vantieng ri inhriet hlak am? In innei Isu rawl inhriet hlak am? In innei Isu'n a sukhlim hlak cheu am? Hla siemtu'n vantieng ri hretu le hmutuhai chu an hlimin an lawm hlak. Hi khawvel dam sung thilhaiin a chim buoi ve pha ngai naw. An pu tieng um ruok sienkhawm an lawmna le hlimna tuihnar a kang ve ngai naw. Pathien ropui raw se. Hi khawvel ropuina le mawina chu an thisan a, hmu thei lo thilhaiin nghakhla takin an thlir vawng vawng a ni lo ti angin, khawvelin a chim buoi phak lo nun Krista insunga vawisunin in la nei naw chun, tuoi a hun ṭha a nih. Lal Isua hlimna le lawmna tuihnar kang ve ngai lo nun chu insunga incheng tlang theina dingin i mamaw chu vawisun hin Lal Isu a nih. A pe theitu che Lal Isu a nih. Hieng ang lockdown hun i nei sunga Pathien ngaisak phana khawm nei chuong lo, i nuna Pathien poimawna le a ṭulna khawm i hriet naw chun, ieng thil am kei har chuong a ti che a. Noain lawng a tuk zo chun Lalpan khawvel chu tuiin a hrem ta a. Ni 40 le zan 40 inchat loin ruo an surtir a. Noa le sunghai chu an damna dingin lawng sunga chun lut dingin Lalpan thu a pek angin ama le sunghai lawnga chun an lut a. Ni 100 chuong veng vawng lawng sunga chun Pathienin an damna dingin lockdown a thaw a nih. Pathienin a mihai sanhim a nuom pha chun lockdown a thaw chang um a nih. Ei Bible khawm ei hmu. Israelhai Aigupta ram suoksan dinga Lalpain nau lutir thina hrem ding a ti zan khawm khan insung tin Pathienin a lockdown a ni kha. Vawisunin sawrkarin lockdown hi puong hi a mihai ei dam khawsuokna dinga Pathien hmangruo khawm a ni el thei. A ni khawm ring a um a nih. Thuawi taka ei um tlang hi Pathien thu zawm khawm a ni lem a nih. Noa le sunghai chun Pathien lunginsietna kha thu chau ni loin a takin an sawr a, a takin an dampui a nih. Pathien inpakin um raw se. Pathien hi thu chaua nei loa, a taka neitu ni pei hi a poimaw ei dam sung nia ding hin. Noa lunginsietu Pathien chun eini khawm bohmang loa ei um theina dingin damna lawng Krista mi pek a, Pathien inpakin um raw se. Chu Krista chu i dampui am? Chu sandamna lawng Krista chun sungkim in chuong ve ta. Hang in ensin inla, insung hang indap inla, tu am a la kim naw in um? Pathienin Lota le sunghai kha sanhim a nuom a, Genesis bung 19 chang 12 en chun, hienghai naw hi, hi khuo insung dang i la nei am? I makpahai, i naupasalhai, i naunuhmeihai, hi khuoa inthokin ṭhuoi suok rawh. Sungkimin Lalpan sansuok chu a nuom a nawm. Amiruokchu Lalpa zangaina a nghak lai khan Lota le sunghai chun muong em em a. A makpahai rawi lem chun nuizat thu ang chauin an ngai a ni kha thu kha. Pathien lunginsietna vana inthoka hung tla zet hma khan chu an har naw nih. An har zet khan chu iengkim a lo inhnu vawng ta a. An hringna an inhmang a, an thil nei po po khawm pakhat khawm chang an nei bawk nawh. An hringna inhmang bawk, an thil nei po po inhmang bawk. Amiruokchu Lalpa Lota chu lunginsietna takin a sansuok ta nih. Pathien inpakin um raw se. Chuong zing lai chun Lota nuhmei chun khawvel ngaina neiin hnung tieng a thlir leiin lam laka a la bohmang ta tho tho a nih. Pathien thupek zawm hi damna a nih. Mosie kha en inla, Pathien ma a mi Israelhai inthawina neipui dinga Pharaoh kuoma inthoka suokdawkpui a tum khan, Pharaoh-in a phal naw a, Pharaoh chu nasa takin Pathienin a hrem a, a hrem pha pha hun chauha khan a lungril an nem a, hripuiin an ṭin pha pha chun Pharaoh lungril kha a ngar nawk el. Corona ṭin ruola vawisuna lungril ngar nawk ding tam tak khawm ei um el thei. Pharaoh ang tho. Lalpan hripui a inthokin Aigupta rama lak a lak kieng khan Pharaoh lungril chu a hung ngar nawk a, a phal nawk ta ngai nawh. Hrem a tuok nawk hlak, a lungril an nem nawk a, an nem pha pha. Israelhai an suok dawk ding a phal nawk ngai nawh. A tawpa chun Exodus bung 20, chang 24 chun, "Fe unla, Lalpa rawng chu va bawl ro. Amiruokchu bawng ruol le beram ruolhai ruok chu hi taka hin um raw se." Mosie chun hieng ang hin a dawn a, "Lalpa kuoma chun ruoi kan ṭhe ding a ni si a. Kan naupanghai le, kan tarhai le, kan naupasalhai le, kan naunuhmeihai le, kan bawng ruol, kan beram ruolhai le feng kan tih," tiin Pharaoh chu a dawn a nih. Mosie thiltum vawisun insung kima Lal hmaa inlang kha a nih. Vawisun unauhai insung en inla, Mosiein kan naupanghai, kan tarhai, kan naupasalhai, kan naunuhmeihai, an ran ruol iengkim khan ṭhuoi suok a tum. Nu le pahai lam vuk vuk a, biekin inkhawm a, ei nauhai khawlai ieng thil am an thaw hlak hre phak ta lo. Abrahamin Pathien a nei a. Chu Pathien chu chatuon Pathien a nih ti a hriet chieng leiin, a nau Isak ta dingin a hnar em em leiin, Abrahamin Pathien a nei chu Isak khawmin Pathien a hung nei ve theina dingin thuthlung lampui an chuktir a, chuongchun Isak khawmin Abrahama Pathien ngei chu Pathienin a hung nei ve a nih. Isak khawma chu Pathien chu a hung hmel hriet chieng chun, Pathien hring le iengkim thaw thei Pathien tak a nih ti a hriet chieng leiin, a nau Jakob ta dingin an hnar leiin Jakob chu, chu Pathien a inthoka tlan hmang lova chu Pathien hring chu a nei ve theina dingin tiin thuthlung lampui chun a ṭhuoi ve a, chutaka chun Jakob khawmin a pa Isak Pathien chu Pathienin a hung nei ve a, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien ti a hriet an lo nih. Vawisunin ei nauhai, Pathien tak betuhai, Pathien hring ka nei tia ni tin le zan tina Pathien biekbuka inlawi hlakha hin ei nauhaiin an mi zui ta naw khawmin en ṭhat a hun. Ei Pathienhai ei nauhaiin Pathienin an nei ve ta naw tlat. Mosie chun chuongchun nau le tehai po po, an tarhai an ran ruolhai chenin Aigupta ram inthieng nawna inthokin ṭhuoi suok a, Lalpan a ṭhuoi tumna ram chu inthut dingin Lalpa ringsanin huoisen takin hma a ṭhuoi a, chuongchun ram tiem a panpui ta a nih. Bohmang mek khawvela Noah-in Lal lunginsietna chang kha, Noah le sunghai ta ding chun an maksan khawvel hausakna le inhawitirna po pohai nek khan a hlu lem dai a nih. Kha huna khan nang khawm um la, khawvel thil po po chang le lawng sunga chuong iem i thlang lem a mi ti hai sien la chu kei khawmin, tui a let ta leiin lawng sunga chuong chu ieng leiin am ka thlang naw ding, nang khawmin thlang ngei naw ti ni. Noah le sunghaiin an damna khi iem a na ti chun Pathien lunginsietna an chang kha an dampui a nih. Pathien inpakin um raw se. Lawng kha chu an damna dinga Pathien hmangruo a nih, an damna kha Pathien lunginsietna kha a nih. Pathien lunginsietna hi a nih ei dampui chu. Pathien mi lunginsietna zara Naupa Isu Krista mi pek hi a nih ei dampui chu. Ama chu mi sukdamtu a na, ama chu mi sukhlimtu a na, ama chu mi suk thlamuongtu a nih. Ei mamaw tinreng taksa le thlaraua mi phuruk pektu chu ama a nih. Lungzing laia mi thlamuong hlaktu, beidong ni laia mi veng hlaktu. Ka mamaw tinreng Lalpan a hriet, hla siemtu'n a ti angin, ei mamaw tinreng Lalpain ei hni le hni naw pumin a hriet vawng. Ei ṭul ang peiin Lalpan mal a mi sawm lem hlak. Chu Pathien lunginsietna le lainatna si Pathien hi zani le vawisun le chatuon chenin la pangngai zing a nih. Pathien inpakin um raw se. Ṭap Hla bung 3 ei en chun Lalpa zangaina leiin sukbohmangin ei um naw a, lunginsietna chu a kang ngai naw leiin zing tinin a thar a, i ringumna chu ropui ni lo ti a nih. Pathien inpakin um raw se. Lungrila ama zawngtu le ama nghaktuhai kuoma chun Lalpa chu ṭha sia lang ti ta nawk deu deu. Vawisun hin Pathien zangaina le lunginsietna ropui tak chun mi la nghak a, hun ṭha mi pek a. I su le nei nawhai ta ding khawmin neina hun ṭha mi pek a. Ama nei ta lo inṭhepui tahai ta ding khawmin kir nawkna remchang mi pek a. Chuongchun zangaina kawt lien tak hawngin lunginsietna mi nghakin mi tuom dam nawk dingin. Chu Pathien chu vawisun hin mi la nghak a nih. Annawleh vawisun hin i lampui rawi a pangngaiin i la hraw pei el ding am? Iengtik am i hung kir ding? Iengtik am inlamlet i tum a? I hringna chunga khan tu'n am ro a rel a? Lalpa ni ti hrein a kuom tieng kir rawh. Lal Isu chun ṭhuoiruoi 12-hai kuoma chun, nangni khawm fe hmang in nuom ve, a ta. Johan bung 6 chang 68-a. Simeon Peter-in Isu kuoma chun, Lalpa, tu kuoma am feng kan ta? Nangin chatuon hringna thu i nei a ni naw? Pathien inpakin um raw se. Lal Isua chatuon hringna thuruk a hmu fe ta leiin, a chang fe ta leiin, aw, thil dang popo nekin a hlu a nih ti a hriet chieng a. Leiin chun Lalpa Isu chu thlang ta a. Chatuon hringna thuruk neitu ieng leiin am vawisun hin theinghilin, tlansanin, hre naw lui thei ei ta? Khawvela hin i tisa changna le inhawitirna in insukkhawpin insuktlei tum hlak la khawm, i thil neihaiin an la ṭinsan hun ding che hi la tlung ding a nih. Sukhlimtuhai che khan la ṭinsan an ti che a. Kut ben thek le saruokin i la um ding a nih ti hrein, i hausakna dingin Lalpa nei rawh. I hausakna dingin Isu nei rawh. Hausakna le hmingthangna le inlarna inthoka thlamuongna hi huot dawk tum ni inla. Vawisun hin eini neka huot dawk thei ding tama tam an um, khawvela hin an sip el a nih. Elvis nun kha en rawh. A hla sak thiem leia khawvelin an ngaisang em em a ni kha. A thi tawm ṭepa thuril kha en inla, khawvela hin lal nuongin iengkim nei inla khawm, Isu nei lo nun hi a va beidawng um thlak de aw ti ni kha. Jimi Hendrix, rockstar hmingthang, guitar per thiem, khawvelin an ngaisang. A concert hnung tak tienga khekpui kha iem a na ti chun, concert a neia mipuiin am an ngaisang a. Concert-a mipuiin an khek dur dur lai khan muongna thu mi hril thei nuom am a ti ni kha. An dam sung nia thaw ṭhat nei lo, en ro, cross lera khai kha, mi suol ngaidamtu, uire nu ngaidamtu Lal Isu kha la pangngai zing. Tuolthathai kuoma hringna thar pe nawk hlaktu, ruihlo saltanghai kuoma nun thar pe nawk hlaktu Lal Isu kha la pangngai zing a nih. Hnungtawlhai kuoma hringna siem ṭha nawk hlaktu Lal Isu kha vawisun hin la pangngai zing a nih. Noa le sunghai chu buoina tuipui chunga chun Lalpa sandamna lawng sunga chun an chuong a, Lalpan a chuongpui leiin an him a nih. Lungngai der loin tui an sang khawmin an lengin sang a, tui an hnuoi khawmin an lengin hnuoi a, Lalpan a chuongpui a, an dam a nih. Lal thupek an zawm leiin an dam a nih. Buoina nia an chawl veng veng theina kha Lalpa umpuina an dawng lei a nih. Pathien an nei fuk lei a nih. Nang le i sungkuohai Isu hi lo nei inla, lo dampui inla, lo hlimpui inla, lo thlamuongpui ro. Lalpan thu mal mi sawm rawh se. Tawite a hian hei hi.